Tuzing zongah Bawipa nih kan nunnak a kan zuah i cu lawng si lo hika hin Khrihfabu nih Bible Conference kan tuahnak hmun zongah kan ra kho hna i Bawipa cu lawm ko hna usih. A rami nan zapi te cung zongah kan i lawm. Thursday zan khan nizan chun i tlak macun tu chun chun i tlak zan si rih lai i kan i lim dengmang. Lungsau tein va kan hngak rih ko timi zong kha van chim ta ka duh. A kan hruaitu kan pastor le cungah lawmnak lianpi kan ngei timi kha tawite van langhter ṭhan ka duh. Tuchun hi keimah nih ka chim dingmi cu atu lio nihin ni Chin Khrihfabu ah kan ton cuahmah mi te zei pawl dah si timi hi cuanhnak si i mah khakha tete kha van chim ta ka duh. Biahmaiṭhi nizan ah ka chim bang i chim dingmi hi a tam ngai tikah hin zeitluk in dah ka kalpi khawh te lai timi kha ka kalpi khawh tawk ka chim khawh tawk chim ka van i zuam lai i a herh si ahcun tawite tu khin chim ka van zuam mi tete zong a um te lai timi kha hika hin van chim ta ka duh. Le nizan ah kan chimmi hi Khrihfabu ah hin aho set hi dah hruaitu si ding si timi hi kan chim cang i a phi kan chuahmi cu Bible kan kau tikah kan zoh tikah pastor le hi Khrihfabu hruaitu ding cu a si ko timi kha kan chim cang. Le cun nihin ni caan ah hin kanmah miphun Chin miphun macun kanmah CBC USA Khrihfabu chung tel Khrihfabu ah kan ton tonmi pakhat tiah ka cuanh vemi ka hmuh vemi cu zei a si tiah cun Khrihfabu chung i rianṭuan ṭinak kha si. A bianabia ah bikin pastor si ahcun pastor le karlak ah rianṭuan ṭinak hi kan duh ning khan kan duh ning kan ti tikah cun kan duh ning rumro kha a kal la ti kha a si lo mu. Le kan hei a cuanhmi pawl nih kan hei cuanh ve tikah khan mah hi hi tampi thazaang lak a hau nak zawn tete hi kan hmuh tiah chim khawh kha a si. Bianabia ah pastor hi a cheukhat Khrihfabu cu kanmah bantukin pastor pariat an ngei lo. A cheukhat cu pakhat lawng a ummi zong an um, a cheukhat cu pahnih hi pastor a ngeimi an um, a cheukhat pathum Khrihfabu a lian a hmet tin mu. Cu ahcun zei hi dah challenge tiah kan hmuhmi zeidah si ti ahcun kanmah Laimi kan ti la maw Chin miphun hi rianṭuan ṭi zia hi kan rak thiam lo hlah maw aw tiah ruah dingmi thil kha a um. Pastor pahnih an um si ahcun senior kha pakhat si i pakhat cu associate maw silole junior hei ti ko sih. Pahnih an um tikah hin cu senior pa nih khan a junior pa komh a thiam lo. A zoh tikah khan a caancaan ah cun a cunglei in a tanglei zoh bantuk khan a zoh ve cang. Cu tikah pastor pahnih an um si ahcun team pahnih Khrihfabu a um tawn. Mah khakha a dik ahcun kannih Khrihfabu cu team pariat kan um tinak si. Mah khakha ve kanmah Khrihfabu chung lawngah si loin kanmah CBC USAP rianṭuannak hmanh ah khan cu bantuk tete kha challenge khi pakhat le pakhat i hawikomhnak pakhat le pakhat teamwork kan ti lai Mirang in cu mu a ten suh si hmuh kha kan rak aa nge ngai. Zeitindah mah hi team hi kan i hruai khawh lai? Zeitindah lungrual tein kan dir lai, kan ṭhu lai timi zawn ah khan kan rak thiam lonak tete a rak um rua timi hi kan hmuhmi pakhat cu a si. Cu ruangah cun kanmah Khrihfabu local church pakhat cio siseh, kanmah CBC USAP i hruai ṭhithruainak zongah hin team hi kan zoh tawn i team a ṭhawng lo ahcun bu hi a ṭhawng kho lo. A bikin leadership team kan ti la cu. Hruaitu team an lung ai rual lo. Hruaitu team ah pakhat le pakhat mutual respect timi pakhat. pakhat le pakhat i upatnak kan ngei lo, pakhat le pakhat i theihthiamnak kawhhawl kan i hlan cu a pe yu kan thiam lo ahcun zeitluk in he tiah hruai kan i tim ko na tein cu team ah khan kan stuck. Le mai kong te tawi tein ka chim lai i tuzing cu kan pastor le hi bawmh kan van hal la le anmah zong nih contribution tuah hna seh. Tuzing hi cu i tong lawlaw cang ko usih. Hitihin kan i chim lo ahcun kan ngan hi a dam kho ti hla lo. Va cu kan nih Laimi cu nan theih bantukin vel hei chim kha kan thiam cu aw. A ṭha ko la kan ti le inn ah kan ṭha bak lo cu. I pa hi cu kan ti cu. Le cu bantuk kha thleng hau cang. Bawlung chuih hi kan thiam cem si bawlung chuih hi ka van chim rih lai. Bawlung chuih tikah coach timi nipiah pa um ai. Cu nipiah pa nih a biapi cem ah a chiahmi cu team spirit ti. Mah hihi team ah hin mah hi team i ka team si tiah he tiah i zuam hna seh timi a duh. Ma cu cu team ah khan team placement ti i aho hi dah hmai ah ka chiah lai, aho hi dah a lai, aho hi dah goal bawh lai timi kha mah kha placement kha coach an thiam le thiam lo kha a biapi tuk. Cucu an thiamnak zawn te i chiah i lente celhter kha annih nih cun teinak ruahchannak an ngeihmi cu a si. Cu ruangah cun team a ṭhawng lo ahcun team kha atu nai bantukin ne ah chah ṭha i kan ti la cu amah zawn tete ah kan chiah kho lo ahcun team kaldan kha a hmaan lo. Team kaldan hmaan lo ahcun nizan ka chim cang pohman tein zarhpini te kan hei chuak la kan ra lai. Khrihfabu cu a lepat maw? A lepat ko, a kal cuahmah ko. Sihmanhsehlaw ṭhawnnak dingah kan ṭhawng ti lo. Ṭhanchonak zawn ah kan ṭhangcho lo cu. Sihmanhsehlaw a cheukhat cu a puainak cu member pawl zong kan si cu. A puainak cu zeidah si tiah cu bawa te dawkaw kan i nuam cu. Friday, Saturday, Sunday i van i ṭamh te van rat i hai banya ti lawi kha dawh nan cin ah cu. Cu bantuk minung he cu kan ṭuṭet kho lo. Le member hrimhrim zong kha nan pressure hau cang cu. Le a poinak cu kan member kha dawh bam tu kha a ruatmi kan tlawm tuk cu. Le tutan in cun kan ruat cang la. Le cu ruangah cu ka hei chim duhmi cu hi team kha ṭhawn a herh ruangah tunai kan chim bantukin bawlung an chuih tikah hmaikal a thiammi an um. A lai macun a hnulei goalbawh bawlung chuih bak kha vialte ahodah a thiam cem tiah chim khawh si maw? Chim awk ṭha lo. Hmaikal khi cu kan hei uar ko e. Sihmanhsehlaw cu hmaikal pa kha bawlung a serpiaktu goal suk ding, sut dingah a tuahpiaktu um lo ahcun a ngah lo. Cu hmaikal pa tei dingah cun a hnulei bek kha rak ṭhawng ngai hau. Ṭhawng loin mi an rat paoh ah a sutter hna ahcun hmaikal nih a sut zah dawh midang nih a kan sut ve la cu. Cu bantukin goal pawp pa kha zei rel lo kan um ahcun an sut paoh a tlai la lo le kan team cu kan sung peng ko la. Le cu nih cun mah hi te cu mitthlam ah cuan khawh ding kha van chim ta ka duhmi si i Khrihfabu ah cu bantuk team kha kan ngei. Atu cu mah kha pastoral team lawng ka van chim rih cu. Kannih Khrihfabu ah cun deacon zong kan nei rih cu mu. Mah kha kha tete kha bia bia nu bu zong um rih cu. Mino mah kha kha tete kha van ruah chih khawh dingmi kha a si. Le cu bantukin bianabia ah CBC USAP ah cun EO timi team um cu. EO kha paruk paruk an si ko lo maw? Paruk team si cu. Hi paruk team hi rianṭuan an thiam lo ahcun kan CBC USA le pa hmuh dawkaw a fumter cu. A cheukhat ahcun a kal bak lo cu. Cu ruah ahcun mah hi team timi hi a biapi ngaingaimi si i tuzing ah hin team ṭha te hi ser a hau timi hi kan cuanhmi ah Chin Khrihfabu chungah ṭhithruainak lei in kan van zoh tikah hin mah kha zawn te hi thazaang kan chuah a haumi a si timi te kha kan hmuhmi pakhat cu a si. Hika hin kan cauk te ah hin tuchun cu kan van zoh lai i hruaitu kar i pehtlainak timi te kha ka ṭialmi um. A tawi te ka ṭialmi kha van kan, kan bih ta hna la. Nan hmu maw? 100 an ti. Hika zawn te tawite kan chim kan tialmi te kha ka van zoh in zohpi ta hna lai. Hruaitu upa hna elders timi cu pastors kha mu. Pakhat le pakhat kar ah a um dingmi thil pahnih a um. Pakhatnak cu Mirang holh in accountability ti a si. Cucu thil ṭha thil chia kan ton tikah kan kong theihpitu, thil ṭhalo tuah lo dingin i venpiaktu, i chimhhrinpiaktu, lam hmuhsaktu, thil ṭha tuah tikah thazaang i petu le i lawmhpitu. Pahnihnak cu Mirang holh in submission ti a si i toidornak nun ngeih hi a si. Hruaitu upa, pastor, elders pakhat le pakhat kar ah toidornak, amah cu keimah nakin a ṭha deuh ti lungput ngeih a herh. Jesuh Khrih lungput kha mu. Khrihfabu i hruainak ah vawleicung bawi bantuk nawlngeihnak authority and power hman i ṭuanṭi hawile cungah cu cu nawlngeihnak hman a ol ngaingai. Peter nih a uk in uk hlah u, zohchunh awk tlak nun tu in hruai u a timi hi hruaitu upa hna pakhat le pakhat kar ah hman hrimhrim dingmi lungput le hruaining a si. Le Hebrew 13 17 Timothy 5 19 le 20 te kha hika in Mirang holh tein ka van tialmi kha si i hi hi zawn te hi tlawmpal te ruah ti usih ti ah hin van chim ka duhmi cu a si. Khrihfabu pi ah nizan ah pastor nih a kan hruai ko tiah kan ti tikah hi Khrihfabu a kan hruaitu pastor pawl kha atu i kan chimmi team ṭhawng ngai in an ser khawh lo ahcun zeidah um kan Khrihfabu pi hi hmailei kan phanh tawk in kan phan lai lo. Kan ṭhancho khawh tawk in kan ṭhangcho lai lo i thlarau lei siseh, fimnak lei siseh, taksa lei ah siseh, mah hi vialte nih hin kan pastor pawl karlak ah team ser an thiam lo i team ah hin biatak te team spirit an ngei lo ruangah hin mah hihi kan Khrihfabu hi a va dawnkhan ṭhanchonak ah dawnkhan khomi thil a si. Cucu Khrihfabu tampi ah kan hmuh ning cu a si. Senior pastor pa pakhat um lai i a hawipa pakhat kha a um ahcun anmah pahnih hi ṭhiṭha tein rian ṭuan kho lo. A tang senior si lomi nih hin senior pa kha a zoh tikah hin ah a ka pehtlai dan hi a ka chawn duh lo a caan caan a cheukhat nih cun kaw in matu dalu matan dalu ka cungah um matu dalu matan dalu timi cu hi pa hi komh ding ah ai tlak lo ti phunphai a ka zoh ti si cu. Cu bantuk a karlak ah relationship kha i pehtlainak tete ah khan kan thiam lo tikah pakhat le pakhat vawleicung hruainak a bik in hi ka i a ṭhumi generation tampi cu Kawlram i rak hruaimi anasin pawl nih rak hruaimi kha tampi dawh a lut cu. Kan rak cawng lo natein kan umnak hmun si tikah khan tampi makhan in dakaw a kan huap a kan hip cu. Makha si tikah pakhat le pakhat kan ṭhithruainak zongah khan ṭhiṭha tein ṭhithruai kho lomi thil kha um kho tawn. Le hika zawn te pahnih ka langhtermi ahcun team ah hin biatak tein thil pahnih a um hau. Pakhat cu accountability timi pakhat le pakhat lamthlang ah kan rilh nakhnga lo a kan bawmtu pakhat le pakhat pakhat hnu pakhat kan bek hi mu a hnu hi i zohpiak i zohkhenhtu pakhat le pakhat i dirkamhtu a hau. Cun pakhat le pakhat kan i pehtlai tikah toidornak nun tein aw amah hi pei chimmi pei keimah chimmi nakin a ṭha deuh hi timi Filipi pahnih i Khrih lungput a ngeimi hruaitu kha hika hin kan ngeih hau, kan tuah hau dingmi cu a si. Cu ruah cun teamwork timi winning team kan ti la cu. Winning team tiah kan ser khawh lo ahcun bu hi tei hi a rak har ngaingai timi kha ni ni caan ah van langhter ta ka duhmi cu a si. Hika hin BC 4 timi pa nih zeidah chim ti ahcun success timi teinak cu ti khoikan dah a rat ti ahcun T E A M W O R K teamwork in a ra a ti. Le cu ruangah cun Khrihfabu ah maw, community bu ah maw, CBC USA pi ah maw, biatak tein khua khang lairel khotu rianṭuan khotu kan si ding ahcun zeidah herh tiah cu teamwork kha kan ṭhawn hau. Kanmah Khrihfabu hoi zoh ahcun pastor teamwork kha kan ṭhawn hau. Pastor kan pastor le karlak ah khan a pe yu an thiam hau. Pakhat le pakhat karlak ah khan upatnak a um hau. Pakhat le pakhat karlak ah khan toidornak nun tete in an i pehtlai hau. Pakhat le pakhat karlak ah khan keimah hi ka sang deuh hi timi lungput hrimhrim a nga lo. Mah kha lungput um bak ahcun team hi thah a si. Thi si. Cu ruah cun cu bantuk team kha kan ser hau. Kanmah bu ah siseh, online ah kan zoh cuahmah mi bu dangdang ah siseh, CBC USAP ah siseh, hi team hi kan ser khawh lo ahcun success timi tu nai i Forbes nih a chimmi success is teamwork a timi kha a um kho lo. Kannih cu zeidah ka hmuh ti ahcun kan rianṭuannak ah pulling legs timi Mirang nih an chimmi kannih cu pakhat le pakhat dawkaw kan ke in kan dawhpiak tawn cu. Kan zia hi a ṭha hlah maw tiah a ṭha lo. A ṭha lo maw tiah le ṭha bantuk kan um hawi cu. A har ngaingai kha si. Cu tikah team he kan van ti tik kan hawipa pakhat hi keimah nak a thiam dingmi kha ka thinlung ah ka rak duh hawi lo cu. Hnahchuahnak hna ka ngei cu. Keimah nak hna i a min thang sual la maw ti hna kan ruat cu. Amah hi hitin si ahcun timi hruaitu pakhat nih hruaitu dang pakhat cawisang timi leaders develops leaders timi lungput kha kannih kan rak ngei kho lo ai. Cu tikah cun a si khawh chungin zeitindah a tangah keimah level a tang deuh ah kan nam peng la timi ruahnak kan ngei. Tuanbia pakhat mai tuanbia cu khi vei van van mi nih an chim cio le mah le ram hoih in chim si. Kei zong mah kha ka van chim lai. Vawlei cungah ganan kha cangai piah puai um tu si cangai pipi kha. Vawlei cung vialte an ram i cangai ṭha ṭha kha zuam ding ah an rak put ee ti. Cu zuamnak ah cun cangai ve lo pi kha taungpi kha an khuh hna. An khuh lo cu cangai cu na thei ko lo maw? Kai chuah mang kha aw an khuh hna ti. Cu vialte ah cu Kawlram cangai tawngpi kha ai khuh lo ti si cu. An khuaruahhar ai khuh ṭung lo cangai kha a chuak ṭung lo zeitin me si tiah an zoh e ti. An zoh tikah an hmuhmi pakhat um ti. Cangai pakhat pa kha tawng chung i chuah ai zuam paoh a tanglei pa nih a rak dawh ti. Hei, kal hlah a ti ti. Mah khakha Kawlram mi Chin miphun Laimi hna i kan hruai dan hi a si tawn. Ka team pa hi khoi thiam selaw ṭha selaw kan team i ṭhawng seh timi nakin keimah tu kha a cungah ka um la le ka uk la timi ruahnak kan nei tawn. A thiam dingmi van hlorh i van van ṭuanter i a kal dingmi kha a ke khan kan van tlaih tawn. Sihmanhsehlaw atu nai kan chimmi bantukin teamwork a um lo ahcun zei bantuk bu paohpaoh yeshe ah yeshe timi long term ah hin biatak te ṭhanchonak hi a har tawn. Cu ruangah kan chim tawn si lo maw? Kawlram te pawl ah founder system kan timi kha a ṭha lo i anmah lawng kha leadership ah system a ṭha lo timi um fawn lo mah kha kan theih la. Leadership style ah hin style vialte hman thiam kha hruaitu ṭha si cu. Le leadership zong hi tampi kan cawn a hau rih timi cu mai system a ṭha mai lawng ti ah khan a ruahmi tampi kan um si lo. Hruaitu nih cun system vialte kha cawn hau ti si. Amah zawn te ah hman thiam ahcun ti system vialte a work ti si cu. Le pakhat soiselnak kan neih tawnmi cu a founder cu amah nawl si le hitin si le timi kan soiselmi team a ngei lo timi kha langhter duh deuhmi cu si. Sihmanhsehlaw team a ngeih ve ko na tein cu team kha healthy team timi a dammi team a si lo ahcun healthy relationship timi team member ah pakhat le pakhat an i chawnbiak thiam ning kha ai pehtlai ning a ṭha lo ahcun zeihmanh ai dangmi a um lo. Bawlung chuihnak zong cu ṭhiamṭhiam si cu. A cheukhat team cu the best team kha an duh. Zeiruang nan thei maw? Only the best team win. A thiam cemmi team lawng nih an tei cu. Team sawsawh nih tei si lo cu. Cu ruangah cun an cawk tik player mu lenteceltu an cawk tik zong a thiam cem timi bak an cawk tawn cu. Sihmanhsehlaw an sung tawn. Zeiruang dah an sung ti ahcun cu player pawl kha ti a cheukhat cu selfish ti an thiamnak an minthannak ding lawng kha an, an khua an khan ti. An hawile he zeitindah lente kai celh lai, zeitindah a pe yu ka tuah lai timi kha an ruat lo ti si. Cun anmah pawl kha a thiam cemmi lawng te si tikah khan keimah tinak thinlung a ngeimi ummi kha ti a thiam cem chiah zongah khan an tei kho hna lo ti. Cu nih a langhtermi cu anmah karlak ah theihthiamnak, pakhat le pakhat i pehtlainak, ṭhatnak kha a rak um lo timi kha kan hmuhmi cu si timi kha chim ka duh. Cu ruangah cun hi bu ah a hruaitu team cu Jessica pa le keimah kan i chim tawnmi cu shared load kan ti. Shared leadership kha mah khakha hmanzia kan thiam taktak mi si. Khrihfabu timi it is the ministry of share load. Pakhat le pakhat share tuah i ṭuanṭi a haumi a si. Zeiruang nan thei maw? Nangmah lawnglawng nih zeizong vialte na tuah kho lo. No one can do everything. Cun kan theih dingmi cu but everyone can do something. Keimah lawng nih zeizong vialte ka tuah kho lo na tein nangmah le keimah kan pumpak cio nih hin thil pakhatkhat cu kan tuah khawh cu. Cu ruangah cun hi kan tuah khawhnak zawn tete kha strength kha lak i kan team kha biatak tein kan build a hau. Kan team kha kan ṭhawnter a hau. Kan team in minung kha bu kha kan hruai a hau. Cu lawnglawng ah cun Khrihfabu ah maw asilole a dangdang Khrihfabu si lomi bu ah maw asilole kanmah CBC USAP ah maw cu ṭhithruainak ah khan a ṭhawngmi, a ṭhangchomi, nikhat hnu nikhat, kumkhat hnu kumkhat a ṭhami bupi kha kan chuah khawh dingmi a si. Cu bantuk cun team timi cu biatak tein pakhat le pakhat zong training kan i pe hau. Pakhat le pakhat zong thazaang kan i pek hau. Hi team ah hin Don Schuler strategy ti si le a min thang ngaimi empowering team he pehtlai a chimmi thil panga te hi van chim ta ka duh hi ka hin. Pakhat nak ah zeidah si tiah cu team ah cun ti tell people what you want them to do ti. Mah hihi tuah ding ah hin kan duh. Pastor pariat kan ruah cun nang hi mah hi na kan tuah piak law nang hi timi ve lo responsibility kha tawin kha tuanvo kha i phawtzamh thiam expectation kha fiang tein pakhat le pakhat karlak ah kan ngei hau ti. Kannih Laimi karlak ah cun cu bantuk kha um tawn lo. Rian kan van ṭuan na le kan ṭuan hnu ah khan ah hitin maw na tuah kei ka ruahmi tham cu hitin pei na tuah lai tiah ka rak ruah cu ka ti tawnmi ahcun na ruahmi hi kan ṭuan hlan ah rak kan chimh ka ti. Ṭuan hnu rumro chimmi ruahnak cu kan i si viar la ka ti. Mah khakha kan rak thiam lo tukmi a sum kan tuah kan ti la cu chim zong chim ṭung lo. A cheukhat cu kan chim ngam hoi lo cu. Hruaitu kan ti ṭung i kha mai mai kei cu siter kan duh hna le mai mai rak ka bawm u hiti rak ka dir ka mu timi fiang tein clear message kha dawh kan i pe kho lo cu. Kan i pe ṭung lo i cu hnu ah khan kan thiam ning kha kan man ṭuan cio i meeting ah khan ka ruah ning nan si lo e. Vuak bak ka duh hna. Cu bantuk hruaitu cu hruaitu ṭha an si lo. Le hika i Don Shulas nih cu team ah cun ti tell people what you want them to do. Fiang tein na chimh lai. Mah hihi dawh kan team nih kan tuah dingmi si cu ti. Mah cu pahnihnak ah chimmi cu show them ti. What good performance looks like ti. Kha hi rian kan ṭuan tikah hi rian an ṭuan tikah hin a ṭha performance rianṭuan dan ai dawh a ṭha timi hi hitin dawh si cu tiah example te khan langhter u ti. Mah ka chim duhmi cu standard expectation kha a set mi kha si. Cun pathumnak ah cun ti tuah hna seh ti. Kha mai ka duh nan chim lai ka duh tikah cun nan tuah tikah hi bantuk te hi dawkaw hmuh ka duhmi si cu tiah kan fianter lai. Pathumnak ah cun kha van tuah hnik u sih tiah kan fial hna lai, kan ṭuan hna lai. Palinak ah cun observe their performance ti. Zeitindah rian an ṭuan timi kha van zoh i van ngiat kha palinak cu si ti. Panganak ah cun ti praise progress ti. Ṭhanchonak um ahcun a ṭha tuk ee tiah thangṭhat u ti. Remh ding um ahcun ti redirect ti. A ṭhalo, san na tlai lo tiah na ti la lo. Aw mah hi zawn te hi cu hiti hin teh hmailei ah kan tuah ṭhan ko lai tiah na ti hna lai ti si. Mah khakha a biapi tuk. A donghnak zawn te hi kan thiam lonak ah ai tel hoi. Kan nih Laimi Chin miphun cu mi thangṭhat hi pulpit lawng ah kan thiam. A leng ah cun mi hi kan thangṭhat tuk lo cu. Pakhat le pakhat rianṭuan ṭi hawi zong ah khan good job ti hna hi kan ti kho lo cu. Rian kan i bawm tikah thank you ti hmanh hi dawh kan ti khawh lo cu. Hei ruat ko u law kan leadership level hi hika hrawnghrang ah um cu. American phan paoh ah kan fim lai ti ai ruahmi pawl nan i palh cikcek. Kan hrut chin lengmang lai hi aw. Lairam ah kan rak fim deuh rua. Hika ram ah cun ai uah ciomi, keimah ai ti ciomi lawngte kan thinlung kha ai thleng cu. Lairam ah cun kan i dawi toidor cu aw. Cu tikah cun hika chim duhmi cu cu bantuk thank you, oh a ṭha tuk ee, good job ti hmanh a thiam lomi hruaitu cu hei ruat ko u. Zei bantuk bu hme kan dir lai? Zei bantuk Khrihfabu hme kan dir lai? Maluai bu si mai a ol lo. Cu ruah cu biatak tein personal leadership skill kha namtap bantukin kan tap peng hau. Kei le bang cu kanmah Khrihfabu level level le bang cu kum khat ah hin leadership cauk hi pahnih pathum kan pastor le nih rel ṭinak reflection tuah ṭinak cu bantuk an tuah khawh ahcun kum chiar te a ṭhang lai i CBC USA pi ram ah hruaitu ah kan chuak lai. Cu bantuk hruaitu dirhmun kan dir i hruaitu kong zong kan rel ti lo. Bible sianginn kan rak kal kai lio hrawng tang kan kan rin ahcun tuami bak si cu. Kan rinnak a chan um ve. PhD a kaimi pawl i an hmuh hnu ah kum nga hrawng ahcun an PhD an cawnmi a ṭum thluahmah cu. Zeiruang nan thei maw? An hmannak zawn mipi kha kan rak niam tuk ve. Cu tikah an i ṭhum, an i ṭhum le kum nga hrawng ah hin MDiv an tla. Kum hra cu BTH bak an si. Cu ruangah hin siapa le kum hra na si cang maw? PhD nga na kum hra sen tu BTH lo si cang la cu. Zeiruang cu a hmannak kha no um ve lo cu. Khoi tiah ka cawnmi ka hman la ti ah dakaw mipi hrang a rak sang tuk cu. Mah kha ruah ah khan kei chim duhmi cu biatak tein leadership skill kha pakhat le pakhat sharpen kan tuah hau i kan ṭhancho kho peng hau. Cun team ah khan atu nai kan chimmi kha a ṭha tuk ee. Mi vialte nih thil pathum an duh. Hruaitu na si ahcun mah hi pathum na thiam ahcun ni ni caan ah na hruai ning na ṭhangcho colh la. E tong long tiah ka ti. The first A, mi vialte nih an duhmi cu appreciation. Na hruaimi hna kha a ṭha tuk ee, na thiam ee tiah na ti paohpaoh ah a thiam chinchin lai. Pahnihnak ah A, affection, dawtnak. Na dawtnak an hmuh ahhin nangmah he rianṭuan a huam chin lai. People don't care how much you know until they know how much you care an ti cu leadership ah. John C. Maxwell nih kai by heart. People don't know how much you know until they know how much you care. Minung nih hin zeitluk in an theih, zei reng dah na tlaih timi an care lo cu. Tamara hmanh do hika cun zei kan care tuk lo, who cares nan ti ko lo maw? Sihmanhsehlaw mah hi nu mah hi pa nih a zia a ka dawt ṭung tiah na theih ni kha cu nu cu pa he cu um na duh, kal na duh, a chimmi ngai na duh cu. Cu ruah cu hruaitu nih cun appreciation kan thiam bak hau. Pahnihnak ah affection, dawtnak kan nei hau. Pathumnak ah cun attention. Minung hi upa he ngakchia he attention kan duh tuk cu. Attention lak kan zuam pa ngakchia lo si ko lo maw? He tiah nan zoh lo ahcun nu nu ti an buai um rih ko nan ti lengmang mi kha hawi van ti ta lo ani mi kha dawkaw nan ti paoh an ni le an zoh hlan lo an buai cu upa zong kan si cu upa cu an ṭap lo e a kan hal dan te um cu tikah attention pek na thiam i zeitindah zeidah bawmh na herh kan van ti mi te nih khan hruainak cu tampi a kan bawmh kan i fiang maw ah kan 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 Khrihfabu hi fiang van chim duh kan i fiang maw mah kha tal van ti ko mah le mah dong kan si ko cu e to lo nan rak theih la innchungkhur kha nan fale kong nan zoh tikah e to lo nan rak theih la Khrihfabu chungah kan i hruai tikah e to lo battery kha kan rak theih lai. Community ah kan hruai tikah a biapi tuk a hmete ko na tein cu te pathum nih hin minung thinlung a thlen kho. Minung thinlung a thlen kho. Cu ruah cun Don Schuller nih a chimmi cu team strategy kha a biapi tukmi kha si. Cu team hrangah cun ka van peh lai. Cun caan ka van i pek hna lai. Team hrangah cun zeitindah team hi um kho seh kan ti ahcun unified vision and mission kan ngeih hau. Team ah hin kan team nih kan tuah dingmi mah hi si timi an i fiang lo paoh cu an i group kho lo. Bawlung an chuih tikah team vialte cu kha khat lei goal kha nan sut lai ti kha si ko cu. Cu tikah cu goal sut dingah daw he passing an i tuah cu. Heh ti an cawl an caang cu. Anmah hmun cio tein an cawl an caang cu. Cu ruah cun cu unified mission le vision timi kha fiang taktak i kan theih hau. Cu ruah cun nizan ah kan chim cang zeimawzat Khrihfabu i vision, Khrihfabu i mission timi kan team nih an i fian lo ahcun kan Khrihfabu cu khoika hmanh kan phan la lo. Mah kha si ko. Curuang anmah hrimhrim kha hruaitu hna hrimhrim kha cu bantuk si. CBC USA hruaitu pawl EO nih kan CBC USA vision mission kha cu ah an i fun lo ahcun hiti ding te kan kal ko la. Hiti ka ti tikah siapa lei thin hang sul la. Amai EO member ai tel mi si le. Ka chim duhmi cu zeidah si ti ahcun team spirit team ah khan biatak te ṭhawn kan herhmi kha a si. Cuticun vision le mission kha kan i hrawm kho. Macun regular communication pakhat le pakhat i chawn i biak kho. Mah kha nih khan Khrihfabu tinhmi kan kalnak ding direction ah a kan kalter cu. Ka thinphangmi pakhat cu team kan ngei tung i cu team kha bia man ai ruah kho lomi a ṭhu saupi man a ṭhu ṭi kho lomi ti le rawl zong ai hrawm kho ti lomi si ding kha thinphang tuk si. Kan ṭhut ko man ah a pawian kan chim cang nak kha Laimi cu vel hlei kan thiam tuk hi aw a pawian meeting paoh ah khan amah nih a chuahpimi cu ka thah la ka rak thah la ti ruahnak zeitindah si khawh lai team man ah khan kan i fun ti lo ahcun mipi nih cun a kan theih tuk cu e kan pastor le phuai nih um ti ahcun mipi cu phuai li ah nan i ṭhen colh cang mah khakha a kal dan si ko cu ruangah cun communication pakhat le pakhat dawtnak tein hawikom bantuk tein komh hna hi a biapi tuk pakhat le pakhat i respect hna hi a biapi tuk cun shared commitment timi Pathian rian kan ṭuannak ah hi Khrihfabu rian kan ṭuannak ah khan zeidah kan i bawm la kha na thil rit tuk sual maw zeidah kan chawng la maw timi ruahnak te hi a biapi ngaingaimi a si. Cu pahnihnak ah cu team ah a biapi tukmi cu zei a si ti ahcun culture of trust timi pakhat le pakhat i zumh si. Mah cun mutual respect pakhat le pakhat i upatnak. Kei cu senior ka si i ṭhutdan sang deuh ah ka ṭhu i a cunglei in zoh hna ning timi kha Peter kuatkhat tu nai kan relmi a uk in uk hlah u. Zohchun awk tlakmi nun tu in i hruai u timi kha hika Bible nih hruaitu pawl kha a kan cawnpiakmi cu a si. Cu ruangah cun pastor kan kal lak ah hin mutual respect um hau, i zumhnak kha trust kha patak tein a um hau timi zong kha hika hin van chim ta ka duh fawn. Cu lawng si lo, cu team ah khan khoika zawn timi roles and responsibility kha fiang tein kan i chim hau. Amah hi hmaikal a si timi kan i fian hau. Amah hi a ledan, a lai ah, amah hi cu back defense a um lai. Amah hi cu goalkeeper, goalkeeper a si lai timi fiang tein defining roles and responsibility clearly timi kha a biapi ngaingai. Cuti si lo ahcun hu yong yong di yong yong khika maw ka ṭhu la ka maw ka ṭhu la zong theih lo mai ka ṭuan dingmi si maw ka si lo maw ti zong i theih lo i a pe yu um lo kha a fawi ngaingaimi a si. Cun transparent or open communication a biapi tuk. Cu team karlak ah thupmi um awk ṭha lo. Pakhat le pakhat kan i chim peng hau. Cu nih cun regular meeting kan ti la cu pohman meeting kan tuahmi tete hi a biapi ngaimi si. Zeidah progress a um maw? Zeidah Khrihfabu ah challenges kan tonmi si? Upcoming events hi zeidah um? Cu bantuk tete pakhat le pakhat i chawnhbiak peng. Rian fial duh lawngah kha hi ti van tuah u ti si loin ka kawi, ka maw, na dam maw, zei na si, tuchun zei na kan tuah lai timi meeting ah tluan kan duh ahcun a leng ah kan i komh hmasa hau ti si ko. A leng ah ai kommi hna cu meeting ah hin tampi ceih hau lo, an lung ai rual ca cia si. Meeting saupi ai ceihmi hna kha kan lungput theih si cu. Sau deuhdeuh kan i chim kho lo deuhdeuh e tiah aw an lung ai rual lo tuk, a leng ah an i tong bal lo, meeting lawng ah pei an i tong hi timi ka fian si cu. A leng ah ai kommi ve lomi cu mit te hiti kan van ti ah dakaw a kal cu. Atu cu mit ti ah hin zeidah na ka chim? A pe yu communication kha um bak ti lo cu. Kan i thei kho bak ti lo. Bawlung chuihmi pawl hi tli kan pe la an ti bal maw? Body language an ti cu. Hiti ka kal la cu ka kawipa hi kan a phan cang la tiah an bai hat cu. Zoh lo do bawlung an pek cu. Zei ruangah? Communication, body language an an theih tuk cang cu. Cu bantuk lawnglawng team ah hin theih bak dawh a haumi si cu. Le kan nih Laimi Khrihfabu cu bak kha kan i thei hna lo. Kan i thei hna lo. Ma cun theih bantuk kan umter. Voikhat cu leadership training ka pe ve i Khrihfabu pakhat senior pastor pa nih khan kan u le kong ka chimh hna, kan pa le kong ka chimh tikah, ah, van van pa, vei lo ai daw lo tiah maw na kan hmu a ka ti cu. Ah, ai daw lo ti cu ka ti lo. Ka chim dan kha nan i daw lo ti maw a lang ka ti. Kan i daw ko dakaw, kan i dirkamh ko dakaw ti le a buai thlak ka ti le kha nangmah kha mah pa nih khan zia mah ti an ti tung mah lio ah khan nangmah zong nih zia na block ko tung ka va ti le a chim ding thei ve lo. A leng hlak a leng in cun daw bantuk kan um ko le a chungah dawkaw pehtlainak timi kha a um kho ti. Cu ruah cun open communication timi, transparent communication timi kha kanmah team ah cun a biapi tu. Active listener timi zong kha a biapi. Pakhat le pakhat i ngaihpiak. Kannih cu mi bia kan ngaih tikah hin a chim duhmi zeidah si tiah kan ngai lo cu. Zeitindah ka leh lai tiah kan ngaih. Zeitindah ka leh lai ti na ruah paohpaoh mi chimmi hi a si lo ning pi in out of context an ti, a si lo ning pi lak ol te. Cu ruah cun Bible ca kan rel tik zongah what is the Bible or the text saying tiah hal hau cu. Zeidah hi Bible nih a chim timi na hal loin zeidah ka ruah na van ti bo in Bible nih a chim duhmi na thlau khawh. Cu ruah cun kan rel tikah mi kan zoh tikah dawkaw kan attitude kan lak dan kha a biapi tuk cu. Cu ruah team chung zong ah khin aw zeidah ka hawipa nih a chim duhmi si hnga timi theihpiak i zuam loin a za cang tawng ve cang ning ti leh ding ah kan ngaih chung cu a dam lo, a dam lo. Cu team ṭhawngmi cu open communication kha an ngei. Open communication rakah channel a phunphun an tuah. Bianabia kanmah Khrihfabu ahcun a pastor pawl Viber an ngei la, silole Facebook group maw, a phunphun i tonnak maw, meeting maw, zeitluk in dah kan i ton khawh lai, kan i dawt lai, kan i thei khawh lai timi kha a biapi tukmi si. Mah cu team hrangah a biapi tuk rihmi pakhat cu spirit of collaboration timi kha pakhat le pakhat collaborate tuah, pakhat le pakhat ṭuanṭi. Phundang chim ahcun servanthood. Zeitindah keimah nih kan lead pastor pa a pengpa rian ka ṭuan piak khawh lai? A pengpa nih hin siangsiang pa rian hi zeitindah ka van bawmh khawh ve lai? Siangsiang pa nih hin Holy pa hrangah, Holy pa nih hin pa sia Jessica pa hrangah zeitindah timmi cu bantuk serving spirit ngei lo ahcun awl lo. Kan pastor pawl hi a men lomi lawngte an si hi aw. Kei cu mi sinah cun kai cua ngai cu. Nan nih nan i cua maw dek? CBC USA ram ah cun kan ICBC pastor pawl a tluk mi hi cu nan um lo ka ti ah hin an kan leh ngam lo le si an thinhang tuk ko. Midang chuahpi hi an duh tuk ko na te khan ve lo ka el hna la timi an theih le. Sihmanhsehlaw cu kan pastor pawl ai zami lawngte an i ton tikah hin a ol lo cu. Nan thei ko lo maw? Keimah ai timi ai za bakmi kan um cang ahcun a ol lo aw. Jessica pa nih a van dil ahcun Holly pa nih kei zong ka thei ve ko. PhD ve ve nga lo. A ol lo ee. Khrih lungput atu nai kan chimmi kha Khrih he ai lomi hruaitu kan si hau spiritual leaders timi kha mah kha zawn te nih a kan bawmh lo ahcun ol lo. Anmah pariat hi an i ti thiam lo ahcun kan Khrihfabu ruahchannak kan ngei lo. Thla va cam len hau lo. Thlacam herh lo caan ah thla nan cam tawn cu. A hal zong hi kan thiam tawn lo. Hal lo dingmi dah kan hal zeitin nan hmu la? Mah kha kha a biapi tuah dingmi tuah caan um. Mah kha zawn te kha a biapi tuk. Curuangah cun pakhat le pakhat ṭanrual laknak, pakhat le pakhat cooperation, collaboration tuahṭinak mah kha kha a biapi tukmi cu. Cutin kan tuah tikah servanthood timi tangdor tein khoi keimah nih a tangte ah kai dor lai, kai phah lai timi nun kha cu team ah a biapi taktakmi a si. Khrihfabu si lomi bu paoh cu an rumnak, an title, an thilti khawhnak hi mi nam khawh. Biatak tein servant leadership timi hi secular vei lo ah hin an cawnnak hi a sau rih lo cu. Annih cu servant an duh lo cu, annih cu boss keimah ti nawl an hruai khawh cu. Khrihfabu ah cu si lo cu. Cu sal sinak nun lak si cu. Le sihmanhsehlaw atu hrawng in van zoh tikah hin secular hmanh ah hin a ziah hi servant leadership timi hi Khrihfa pawl nih Jesuh nih an ti cu. A rak chimmi, a rak cawnpiakmi a biapi ngai ṭung ti atu i zeimawzat an ṭial cu. Kan hnulei kum 15 hrawng ah hin hawl u law tampi cu bantuk secular leadership a um lo cu. Le cu tikah kanmah Khrihfa bu hrang le bang ahcun mah kha kha a biapi. Team ṭhawn ding ahcun paruknak ah leadership development kan tuah hau. Kan pastor rel kha kanmah chungah maw, kanmah tein maw, pakhat le pakhat fial in maw, asilo ahcun vawlei cungah number one timi ram ah kan um i kan pastor le hi leadership conference ah hin kan thlah hna hau. An kai bal maw dek ka thei lo. A dang conference ka ti lo, leadership thar an i chuah hau cu. A cheukhat cu ca kan rel ti lo cu. Kan kan Khrihfabu ka ti hna lo. Kan Khrihfabu pastor cu an rel ngai. Midang ka ti hna. Ca an rel ti lo. Ca an kau ti lo. Bia kan i ruah do ca rel mi rel lomi cu bia kan i ruah do kan i theih khawh cu. Ca rel ti lomi cu Laitlang kong lawng dawh kan chim cang cu. Voikhat cu meeting kan ngei le CBC USA pi zeinak kan kalpi la ti kong kan ceih le Hakha le Thantlang hrawnghrang ah kan i zi le aw kan ruah ning ai dak ngai ti ka ti. Kei cu thlapa cungah zeinak ka kai la ti pi ka ruah cu ka ti. Nan nih Laitlang ah nan tlung ka ti. Cu nih a sawh duhmi cu kan hruai ni kan rian ah hin Kanmah hi creativity timi tharchuahmi idea thar ṭhaṭha khoi tu chan ah zeidah tukum ah zeidah a chuak i cu cu cauk nih zei bantuk idea dah a kalpi cang timi trend kan hmi ti lo. A hlan lio kan rak thiam ciami comfort zong ah khan kan a ṭha lo ka ti duhmi si lo mu. Hiti ka chim tikah a a ṭha ko me cu nan ti la ka theih ko. A ṭhami si sihmanhsehlaw kan ruah dan kha update kan hau dan kha leadership development, leadership training kan tuah piak hau. Khrihfabu hi kan pastor le pariat an dam lawng ah dawh kan dam cu. Hi pastor le pariat an ṭhan lawng ah kan ṭhang cu. Curuang anmah pariat hi investment tuah ding ah hin sianginn kan um hau awk. Kan Khrihfabu nih atu hi salary zeizat dah an pek timi hi ka thei lo. Ka theih hnu ka chim ahcun a theih hnu ah a kan tongh nan ti la. Theih lo bu in chim kha ṭha. Anmah cungah invest kan tuah hlan lo Khrihfabu cungah invest nan tuah taktak. Kan dawt nan timi kha na hmurka nakin thlakhat ah zeizat dah kan pek timi a lang kho. America hna um hika hin doctor lawng te dawh an si cu. Ma cu adang zong kha an si cu atu tlawmpal ah an si thluahmah la. Mah kha vialte kha kan dawt ning kan cawisang ning an ṭhanchonak hrangah bianabia kan Khrihfabu nih hin thlakhat ah cauk cawknak man stipend an kan tuahpiakmi um maw? Oh. Uk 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 cauk si lo in te ko. Kei cu cauk lawng ka chim. Okay, okay. Okay, adang nih cun um tinak si. Cu bantuk hna kha zeidah nan herh? An ṭuanmi feel ai lo lo hi aw. Hika in Holy Pa mission dawh ṭuan cu. Kha mission hrangah cauk rel na duh maw? Zeidah kan i cawkpiak la? A pen pa hi lead pastor si cu. Zeitindah hi Khrihfabu lead pastor nih ka, ka dirhmun si lai? Hi Jessica pa hi congregational si cu mu. A dang nu bu ka u siang siang pa te an um rih kha an ṭuan ning hoih in zeitindah kan ṭhanchoter hna lai? Zeiruang ah dah ti ahcun bu hi ti hruaitu pawl hruaitu pa nakin a ṭhangcho kho lo ti si. Mah kha leadership pawl i an zohmi a si ve. Cu ruangah cun kan pastor pawl an ṭhan tiang lawng kha nang le kei kan ṭhang la. Organization cannot outgrow the leaders ti si cu. Cu ruangah cun hi kan kan hruaitu pawl an smart tiang lawng kha kan smart ve la ICBC hi. Pumpak in cun nan smart ko lai e. As an organization bu in dawh ka chim cu bu hoi in bu hoi in cun cu ruangah cu anmah an ṭhangcho anmah i thlarau lei ah thazaang an ngei an ṭhan hi Khrihfabu ṭhan dawh si cu. Cu ruangah cu ti tampi kan tawih hau investment tampi kan tuah hau timi kha hika hin van chim ta ka duh. Cu team chungah cu atu nai tlawmpal kan chim cang thazaang peknak accountability pakhat le pakhat kong i ceihpiaknak a biapi tuk. I dirkamhnak a biapi tuk. Ka hawipa a tluk tikah team nih cun kan dirkamh hau. Kannih cu kan hawipa a tluk tikah eh va cei seh amah pei fel lo tuk cu. Voikhat cu amai cu chim lo a ṭha. Kei conference ka chim tikah live thla lau ka ti tawn cu. Zeiruang biatak kha chim ka duh. Live nan thla ah hin hi balo sala le ṭha lo ka ti. Voikhat cu kan rianṭuannak ah kan hawipa pakhat pa hi vei khi a si lomi mi nih an puh cu. An puh tikah ka kal le kan GS kha kei ka chimh ko. Hruaitu pakhat dirhmun i hi kan rianṭuantu hawi pakhat hi zeitindah defend na tuah la ka ti ko. Hi pa hi defend na tuah ngam lo ahcun keimah nih kan zum ngam la maw? Ka tluk ka rilh ka thih tikah hi pa hi zeitik hmanh ah a ka dirkam lomi a si lai tiah ka ruah lai hi. Zeitindah ka rianṭuannak commitment timi pumpeknak na cangah na caah organization ka ngei ngam la ka, ka ti ko. Mah kha kha a biapi tukmi team chungah pakhat nih tluk tikah rah van tho hi zeitindah thar kan chuah la zeitindah kan dirkamh lai timi pakhat le pakhat thazaang peknak hi a biapi tukmi si. Cu team Khrihfa kan si kaw team kan kan a kan hruaitu pawl hi thla an cam ṭi tawn hau. Meeting i thlacam ka ti lo aw. Thlacam ṭinak bak zarhkhat ah voikhat thlacam tingah Khrihfabu hrangah maw anmah hrangah maw i tong u sih timi program an nei ko tiah ka ruah. Mah kha thlacam ṭi kha a biapi thlacam ṭi kha a biapi tuk. Khrihfabu paoh an tuah ko. Kanmah CBC zung te hmanh hi nihnih ni zing paoh hi thla kan cam. E CBC USA Khrihfabu pawl kan ti ma cu kanmah le kanmah kha heh tiah thla kan i campiak hna. Le cu thlacam ṭi hi an hrangah cun power power kha a si ko. Khrihfa hruaitu hrangah cun prayer timi hi priority si. Thlacam timi hi kan cam la maw cam lai lo tiah hal hau lomi makhan number one list ah chiah dingmi si. Bawipa sin in fimnak kan hal hau. Bawipa lam rak kan hruai ko tiah kan hal hau. Decision kan meih tikah bia kan khiah lai ah Bawipa mah hi hitin khiah kan i tim le tiah Bawipa sinah thla kan cam hau. Bawipa kan lung ai rual nakhnga tiah thla kan cam hau. Maka Jesuh Khrih nih a cam bakmi priestly prayer ti ma. Hi team ah hin Bawipa nangmah cu pakhat na si bantukin kanmah zong pakhat kan sinak lai. Unity timi hi biatak te humility timi i dawidawrnak thiang thlarau thiang thiang thlarau lamhruainak timi hi vialte hi biatak tein team nih cun kan tuah a haumi thil a si timi kha hika hin van chim ta ka duhmi cu a si. Zeizong vialte kan fum ahcun kan fun ahcun CBC USA Khrihfabu pi Chin Khrihfabu sana usih kanmah ICBC Khrihfabu si usih kan bupi a damnak a ṭhanchonak cu a kan hruaitu hna team cungah ai hngatchan. Cu team a dam lawnglawng ah, cu team a ṭhawng lawnglawng ah, cu team pakhat le pakhat hruaizia an thiam lawnglawng ah kannih member pawl kan ṭhawng lai, kan dam lai, nikhat hnu nikhat thazaang thar kan chuah chin lengmang lai. Cucu a herh ngaimi a si. Minung pastor pahnih te ṭuanṭinak zongah pakhat le pakhat i ti thiam lonak tete kan hmu. Pathum pali, panga paruk pariat cu tikah mah kha hrimhrim kha issue pakhat si i mah kha hrimhrim kha biatak tein kan deal i kan ṭhangcho si ahcun kan bu hi nikhat hnu nikhat kan ṭhangcho lai timi kha hika hin sau nawn piin teamwork herhnak kong van chim ta ka duh. Tu cu nan caan si ve lai. A duhmi nih khan van chap u. Okay, ka hin siam ah. Question maw si lo le nan duh le van chap ve u. Nan lung ah ummi te. Nga cang lo. A fiang tein aw na vun kan chim i kan vun lawm tuk. Bikin teamwork na vun timi kha a ṭha tuk. Mithlam ah a cuang peng ko lai. Bawlung chuih teamwork le Sia Henry ti ko lai hi. Thank you. Pakhat te tu nai leader ah khan meeting tuah hlan ah ti bantuk a leng ah khan va convince kan ti lai maw ka ka palh na bia kha ka vun anmah he va pi le hmasa Silo. Anmah he Ka chim duhmi ma kha silo. Van chim rih ko. Oh kha tikah khan meeting kan vun tuah tikah cun kan bia kha a vun i khat ve kan vun zoh ahcun kan rak suinui cang caah khan kan bia kha a kalṭi kho. Kha ah khan positive le negative um kho maw? Bianabia ah si vawleicung shivi te nan kalter ram ram pakhat le pakhat kha cu ram va si. Sia Khrihfabu ah bianabia ah Khrihfabu ah maw asilole organization meeting tuah tikah khan maw zei bantuk caan ah khin dah an leng ah khan kan va initiate kan ti lai maw asilole kan va kan kan chim duhmi kha kan va discuss lai. Culo ahcun Apollo point pakhat nih pakhat kha a va amah duhmi kha a va convince kho lai. Meeting ah khan a ra lai i amah phuaih pawl nih khan amah kha an vote hnga. Midang nih ti bantuk kha a um kho maw? Positive le negative kha kha ka khan impact kha um kho maw timi te kha. Thank you. Mah kha kan ton lengmang mi sin na halmi kha. Le pakhat dak ah keimah nih a leng ah nan tong la timi kha meeting kong ceih ton kha si lo. Personal relationship develop kha si. Le hruaitu cu anmah kha pakhat le pakhat i komh hau, kal hau. Bianabia hal ka duhmi cu Holy pa nih hin Jessica pa hi Jessica pa bioscope zoh usih tiah a sawm bal maw? Cu tluk level an kom maw? Anmah pahnih an i komh khawh lo ahcun mah kha level kha affect kha kanmah Khrihfabu a um kho cu. Le cu bantuk kha ka chim. Le atu na chimmi kha a um kho. A cheukhat cu mah kha ve lo ti ko church politic an ti ko ti ko si ti ko. A cheukhat cu meeting agenda tei duh ah khan an vak. Eh ti ar bang in an vai. Ui bang in an tlau tawn. An mawh ve lo mei thisen ra ve mi si caw. Mah kha a ṭha lo ka ti lo. Thil ṭha cu mah kha ṭha bak. Mah thil ṭhalo ah ṭihnung bak fawn. Le mah kha te kha keimah hi ve lo rian ka ṭuannak ah cu bantuk politics ka tuah lai lo tiah principle a ngeimi ka si. Le kanmah kan ṭuannak ah zeitik hmanh ah agenda he pehtlai in mi hitin ka duh tiah ka chawn bal hna lo. Le mah kha cu a ṭhatnak um bantuk ṭhatlonak um fawn. Bianabia keimah nih ka duh i tuahter ka duhmi kha a awng lo caan zong um ve. Sihmanhsehlaw mah kha cu hruaitu timi hruaitu le hruaitu lo kan i lawh lonak cu hruaitu cu principle life an ti le an nun dan kha ani cu ni aman an nung cang. Hruaitu si lomi tu kha pakhat nih van tuah khat lei khat lei va kha kan kal dan kha si. Le cu ruangah cun thil ṭha um kho, a ṭhalo zong um kho. Le mah bantuk cu Khrihfabu ah cu tuah tuk ding si lo tiah ka ruah. Le atu na chimmi kha Laimi ah cu um ngai cu. Le kanmah Khrihfabu um khomi cu peng in um kho, khua in um kho, hawi in um kho, chungkhar in um kho. Le mah khakha biapi ngai cu. Le kanmah Khrihfabu an kan nei maw le kanmah Khrihfabu i US upadi i adopt tuah dingmi tete hna kha adopt kan tuah maw dah ka thei lo. Bianabia rian kan ṭuan tikah conflict of interest timi policy hna kan nei maw timi kha mam tuk hna kha hika ram ah ruah hau cu. Asilo ahcun apeng pa hi ka chungkhat si le apeng pa hi ti rak ka vei lo ti ahcun a ka dawt kho cu. Mah ka mawh mawh phurh awk ṭha lo cu. Ma cun bianabia Jessica pa kha congregation si le amah khan amah chungkhat rumro um kho mi si cu. Le cu ruang cu hika ram kan phanh tikah rian kan ṭuan ning tete mah kha si lo ahcun a team nan ser tikah board nan ser tikah EC maw church council maw nan si tikah khan cu bantuk kha tampi um kho. Le majority kha bianabia sayapa hlei i a chungkhat lawng te hna si usih law mah kha kha tampi in khuaruah ding kha um. Cu ruangah cun atu i kan chimmi conflict of interest policy hna hi an kan Khrihfabu nih hin kan herh. US institution papoh an ngeih. Siang ka kainak ah hin kan sayapa pakhat pa min thang taktak New Testament Tom Schreiner ti si le a fapa hi a thiam bak ve mi Patrick Schreiner ti si cu. Le zia na fapa hi hika na umter ve ko lo tiah ka, ka rak hal bal cu. Ziah professor ka na ṭuanter ve ko lo ziah ve lo na chimh ve ko lo kan president pa i hire ding ah ka ti le Henry na na mai na ka chimh ah ka duh ve ka fapa te he ṭuan ṭi cu ka duh tuk me te ti sihmanhsehlaw pa umnak fapa rian ṭuan khawh si lo ve kanmah ubri kan zul ti a chung le papoh kha mah kha amah ruah pa professor ṭuan awk ṭha lo cu nih cun ti kan ton dingmi challenge ma cu problem pawl kha 90% kan rak thah cang ti ah si tak e ka ti le mah kha kha cu bantuk tete na kha a um kho mi si i negative um kho positive cu thil ṭha si ahcun cu thil ṭha tuah ding ah i chimh kha positive si kho okay next okay hin. Okay. Tampi ka lawm. Keimah hal kan duhmi cu vei ah Chin Khrihfabu tonmi timi ah khan ICMC Khrihfabu tonmi timi ka hal tuah lai mu. Pakhat zeidah cang ka cun Khrihfabu kip nih hin October thla in pastor upa dak kan tuah tawn mu tuah cio si. Tuah cio si tikah khin ZBC nih zeidah an pek hna timi ka zoh tawn. A CBC nih zeidah ka tuah tawn ti khan kan hi kan pek hna cu ngakchia bantuk kan pek hna laksawng kan pek hna mu upa dak kan pek hna hi i kan chairman pom ko i a ka chim dum midang Khrihfabu lak cun kan thazang der te ka chim dum si mu i kha kha 2024 khan kan chairman pa khan khi bantuk tuah lai te khan atukum cu kan tuah ṭhan ko lai lo maw tiah a rak ti te kem nih kan tuah lai lo te ka kut ka hliar ziah rong tuah na duh lo chim tuah ka te kan tuah cun a tlawmpal tuk mu bu dang bantuk hin vei tuah ve kan tuah ni hi a si kho lo atu ning kan tuah peng cu tuah ka duh lo ai ka ti cu chairman pa tuk cu tlawmpal vun ve deu seh ti kha vun ti nikum kha vun ning deu ngai ya ka chim nu cu atu kum zong hi ka vun zo tiah khan ZBC te hna CBC te hna cu kan thazang deuh ngai maka ka ruah ṭhan tikah atu na vun chim bia khan hruaitu le an daithlang bia an hruaitu nih Khrihfabu an kan zohkhenhnak kan thazang der bia si maw Khrihfabu lei kan cham kan chambau da si timi ka ruat tawn i sinain minung pahnih nu nih cu an ka timi cu Khrihfa pastor nih pei ZBC le CBC cu an Khrih a pastor te member an dawt tuk hnga cu annih cu an kan daw lo ti bantuk in minung pahnih an ka chimh minung pahnih ICBC nu pawl nih khan A sual tak hi aw. Capo patak khan an A ka thli ti a thli te na chim ding mi dong aw. Mah cu pastor an tling ding ko mu an mah zong nih mun thei ko hna seh mu capo patak in capo kan ka timi saran patak sing kei ba cun mai ka ruat tawn hawi dang hi ka atu kom zong ZBC CBC na ka vun hal ting hna khan mah hi kan pastor te le ni Khrihfabu lei ah an chambau bia ma maw Khrihfabu nih pastor cungah dawtnak kan ngei lo tuk eh ti ka ruat tawn i mah ka kha hruaitu le chambau ma si hruaitu nih hruaimi le chambau ma si timi khi kaa fiang lo a phi ka chuah kho lo mah kha zeitin na ruah nang zong cu kan Khrihfabu na si ve ding mu ka kha Laimi Khrihfabu ti silo ICBC Khrihfabu ho pe lai ma kha vun hal kan duh mi si ka lawm. Kai lawm. Hika zawn ah cun kan kan khat de kei zong ka thei ve bak lo. Thil a pahnih zong si kho. Le mai member pawl kan ṭuanvo timi hi zaanlei ah ka chim te lai le ti. Zeitindah pastor le nawl ngaih ding zong kha kan hei chim te lai i Pastor Appreciation Day timi cu Khrihfabu nih hin kan pastor le kha tuahpiak kha si ko. Le atu nai ah khan tangka kong ah hin kan buai lai tiah ka ruat lo. Mai cu kan thinlung tiah ka ruah. Le cu cu na van chimmi nih cun ka ngaih a chia ngai. Zeiruang dah kan kan mipi nih kan pastor le cungah cu tluk in kum khat ah voikhat te appreciation kan tuahmi cungah hin dawtnak te hi kan langhter khawh lo timi hi mah hihi ve lo a ruang kan kawl taktak hau tiah ka ruah. Taktak ahcun pastor kan ṭuan tikah kan tling ruangah kan ṭuan lo cu. Velngeihnak thawng tein dawh kawhmi kan si cu. Cu tikah kan nanmah bantuk cio dawh kan si cu. Kanmah kha cu field ah khan kan cawngmi kan si ruangah kan tuah engineer nih khi engineering work a ṭuan, doctor nih doctor ṭuan bantuk khan kan cawmi si vi Pathian nih a kan kawh. Mah kha ruangah khan kan ṭuan ve mi si cu. Kannih le bang cu nizan ah kan pastor pa nih kan thawngṭha kan chim bantukin zeihmah si lomi tete Pathian nih a velngeihnak thawn kawhmi si tikah mah bantuk minung kha pei lo Khrihfabu nih cun kan dawt hna hau. Na van chimmi kha CEBC le ZBC zong nan van hlat viar cang le online ah rak ka ngai hna la seh. Kei cu hika hin kei zong Khrihfabu member ka si i kei cu mi tei a duhmi ka si. Zuam duhmi mi nih hin zohchun awk tlakmi timi moral church timi kei cu ka vision pakhat si. Cu ruang cu kan Khrihfabu pi zong mi nih khoi tiah zohchun awk tlak kan hnulei zulh duhmi tiang hi kei cu siter a duhmi ka si. Atu cu mi hnu ah pei kan kal cuahmah ko rua hlah maw pastor appreciation kong ah mu a dang kong ah cu ka chim lo. Le mah khan ni hna ahcun pumpak zong nih kan dawtnak kan langhter hau. Bupi zong nih kan langhter hau. Mah kha te kha si i zeiti si poah ah pastor le fel le fel lo cu zaanlei ah kan chim te la mu. Okay, kan kan chiat chairman. Tampi ka lawm. Vei ah ka hal duhmi ka vun hal hlan ah atu mangpa vun chimmi te kha ka vun chim ve tuah lai. Kei hi amin tein ka hin chairman zong ka si. Cun tukum Pastor Appreciation ah khan hruaitu ah khan keimah ka si. Le EC zong ah khan budget kha kan vun hal hna. Cun kanmah zong kha meeting vui hnih vui thum hrawng cu kan ṭhu ve. Le atu i amangpa nih ZBC le CEBC kan tluk hna lo a timi zawn ah khan anmah pawl zong kha ka vun hal pah ve hna i an kan teinak cu vei si. Annih khi committee le ministry popo nih khin laksawng an pek hna. Le mah ka khi a taktak ti cun Khrihfa bu phaisa ṭhiamṭhiam ka si ko. Kannih tu cu keimah i ka focus deuhmi cu member pawl nih hin pastor te cungah kan i lawmhnak hi langhter hna usih ti kha kei ka focus deuhmi si. Ca zong ka ṭialmi kha mah kha si. Le a ni taktak zong ah khan nihin cu kuangte kan tomi kha keimah bak nih ka hnga lai ka hnga i ka lung tling ngaimi cu kha bantuk kha chim ka duh lo natein a vun chim ca khan ka vun chim i kan lakah a tar bik Thangthang pu le kan pa pakhat cu a min cu ka thei lo khuachung kan pu hmai bik a ṭhu tawnmi aho pa cu a kengte kulmi khi Pu Ral Kung Pu Ral Kung a pa si mah cucu an ra i ka fa khoika dah bei phaisannak a si an ka ti le hika hin san u ka ti hna le ma cu an cabawm te can ka hei san piak hna i an kut te zong ka tlaih hna khakha ka zoh tikah ah ICBC hi kan pastor te cungah dawtnak kan ngeih ko rua ti khi keimah nih cun ka hmuh le mi tam deuh mino deuh tu nih hin cun kan daithlang deuh ko rua tiah keimah zong ka hmuh ve le khakha an kan tei a tinak zawn te kha atu i committee le department hei ti ko ning an department deuh si ministry pawl laksawng an i pek caah khan ani khi a tam deuh mi lo nate member pawl i kei kha theimi ka si kan pekmi khi a zohchi cu kan si lo timi te kha vun chim ka duh i kanmah zong hi pastor kan dawt ngai ko hna anmah zong an kan dawt ngai ko hna tiah kei ka hmuh ning kha si i CBC le ZBC hmai ah khan kan niam tuk rua lo tiah kha ka hmuh ning si pakhat te. Zeizat dah an hmuh timi kha kan zoh la le dawt le dawt lo ko ka chim la mu. Mah kha cu hnu ah anmah ti thei ko na seh. Cun pakhat atu i leadership kong i na vun chimmi ah khan BT kan kai lio i cauk na chuahmi te kha hruaitu kutken timi si zei dik mah te kha ka vun rel di le ṭha ngai atu na chimmi he zong kha a vun pehtlaih ngai ru tiah ka ruah le Laimi kan pa le kan pastor ten si zong ah ka hmuhmi kei ka uar lo ngaimi cu Laimi hi i ṭanh timi hi kan hmang tuk tiah kei cu ka hmuh. Pastor si zong ah cun minung tam deuh kan um paoh ah khin saya ṭape khi kan um lengmang. Laimi kan umtu ning ah khin mah kha khi aa dawh lo ngaimi tiah kei ka hmuh ning si. Cucaah cun atu bantuk cawnpiaknak nanmah CBC USA Minister Council nan i cawnpiaknak hei ti bantuk zong khin kha bantuk khi nan i cawnpiak maw ka thei lo. Le kan damnak ding ah hin kei cu Khrihfabu kan damnak ding ah siseh, hruaitu kan damnak ding ah siseh, teamwork a biapi bantukin i ṭan hei ti bantuk pakhat le pakhat pastor a lu deuh le a tang deuh i saya ṭape phun um ti khi mak khi kan don khai khan tu ngai rua tiah kei ka hmu ning si cu zawn te nang ma zong zeitin na hmu timi te kha question vun hal ka tampi ka lawm. Na chimmi ṭha tuk. Kan pastor le hi kan dawt ko na timi na van confirm le kai lawm ṭhan cang. Le meeting hnu ah tu ah khan zeizat dah an i dawt man nan hmuh tiah ka van hal ta lila aw. Siseh, khika le khan pakhat si rua ti. Eh, caan dih cang, sorry. 10:30 si. Chun ah kan i hal than la mu. Sorry. Kan i lawm tuk vanvan pa na kan cawnpiakmi a ṭha tuk. Mai nih hin Khrihfabu zong siseh, cun live zong in a rak zoh ciomi CBC USA Khrihfabu cio ca zongah ṭhathnemnak tampi chuahpi lai ti zong kha ka zumh i ka lawm tuk kan i lawm tuk timi kha vun chim ta ka duh. Vanvan pa hi nizan i bia ka cahmi belte kha a vun a vun ka ka zulh piak khawh deuh lo hi ta. Pastor te tu hi nem deuh na kan ti lai i Khrihfa pa fak deuh na ti hna lai ka timi kha nihin cu vanvan pa biachim a thiam tuk tikah khin khi nuam tuk khin mithmai panh tuk khin biatak ngan pipi a chim. Mithmai chia nawn chim ah hin cun ziah ti bak e tiang khi si. Kan i lawm tuk atu hi pahra te cheu si. Minute pahra kan i din lai i cawnnak a pahnihnak kan vun thok lai. Minute pahra tia lawng caan kan ngei lai mu. Kha kan i lawm tuk.